silas nirohata asatung tubuh akan nauli tubuh akan narengkat tujulah sodi tonga-tonga keluarga naib baruon amang nama lo nami nang patuduh honor nami ma tuani las niroha nami dinaung jupang hatani nama tuan nama dok baliga pagabe nani tabo-taboan hari ini ianakon nami parumain nami magabe nunga taruli nasida masih pauluan asatuk sahak nauli sahak nadenggan aluhod damang majo tu nomor 2 di bata laos aluhom ma tu situan natoro atok siajur mula topa bahem mari hami godang mula laos padumu ma tu godang sopa jadi dos marah rohat nate kompartua kapartikian sadama teh buat ton godang liat sapur marmeme ate dos marohatta amang nama lo nami gabe asa horbon nani guluan nani togu tu japalan di anak nami nunga jupang nani luluan dapot nani jalahan pitani tangyang ngami asimat tong rohani Tuhan di dia pe anak nami parumain nami maringanan jamok-jamok ma dalan ni pangomoan bae ma godang liati liat gabe liat horas las padomu ma sapur marmeme
Jadi alanok Kami pe patut doh malas ni roha. Lamang yutun hamuna ala nasada dohita. Kami buru muna, hamuna hula-hula nami. Ala di bagasan ni sidohonon nami. Malusok sendiri ala hurang botoro tentang ada istiadat di soon. Babope songon nabi na muna huwek kami ang nondang ha natupak kami hamusudena. Ala ranga dong rencana tu sihan basado nasada mahida malas ni roha. Ang dia marumah tangga na bahagia tulang na puso namin at tuzolonon. Jadi rumah tangga na boy sukses dia kasaluhud na rumah tangga na setia dia kari na mangihot. Iya mati itu. Sorohan nami tuha muna. Siala ni rea sorohan nami nek doh mahami manotor. Jadi ala ni tuha muna par musik nami. Ala nek doh mahami marsomba hula-hula nami nang tuha mata di bata tarlungobi ma tu pengantin baru kami dohot merasi roha nalaman ang yakon na sidagya rumah tangga na bahagia. Wahai mazolo musik na hubat musik sa manotor kami buruni hula naman.
Pauliate mak dopak marmeme amak dopak matutu marmeme boru. Dinang rohamuna amang boru nami. Marsobatu hami hula-hula muna ope. Partikianon Roma hami pasahato pasu-pasu. Manang sabi-sabi. Songoni mapadohan nami. Amang nama lo nami. Gabi. Asa borhat nami. Lahoma nabi-nabi rezani pamuruan nami. Paborhak majo hami dohot arang-arang dairi. Gabi.
Tau parabak madi dok panahuan mul na tio dulu na ima panatapat tu 3 ras. Baim madi hami si tio padu mutuh tuha sahatan. Asarap pami tulu halimat dok horas.